ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اللهم صل وسلم وبارك. Jadi kalau hakikatnya kita ini berada di dalam langgar Raudhah. Langgar Raudhah berada di antara langit dan bumi. Jadi kita di dalam parut langgar dan parut langit dan bumi. Langit dan bumi di dalam parut Nur Muhammad. Luas banar Nur Muhammad. Kalau langgar ni siapa ada tingginya, siapa ada lebarnya, panjangnya. Tapi kalau Nur Muhammad, seluruh alam termasuk di dalam inya. Inya itu seakan-akan pasti alam termasuk di dalam situ sebenarnya. Apabila udah kita di dalam situ, ke mana mata mesti melihat nang itu. Nah, ke mana telinga mesti mendengar nang itu. Nang didengar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai sebagainya. Bujur kada? Nah, ditaguk. Nang kaya itu tuh ditaguk, disampel, ditaguk. Nyaman hati, nyaman pikiran. Siang lawan malam kawalah kita keluar, banu di siang, banu di malam. Siang malam tu di dalam siapa? وكل شيء، كل، الكل حكمنا على المجموع. Kadada illanya. Nah. وكل شيء, badahulu كل lagi. أحصى badahulu fi'ilnya. أحصيناه في إمام مبين. اللهم صل وسلم عليه. Ini satu jalan supaya kita mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan kita ini dihamil, artinya dikandung oleh Nur Muhammad. Maka kita berada di perut Nur Muhammad. Jadi kita mahmul, kita dibawa oleh Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad nang membawa kita. Kalau kita dibawa orang sama lawan kanak-kanak di dalam parut uma, nyaman. Nah, itu. Nang uma sumbahyang, nang anak umpat. Nang uma puasa, nang anak. Nah. Nang uma bahaji, nang anak. Nang uma maajar nang anak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kada gampang. Hujan kah? Nah, tandanya urang nang wali mati, hujan. إذا مات العالم بكت السماء. Hadisnya. Haji Mailani itu buktinya udah banyak. Jadi di sini nang udah jadi wali-wali banyak nang mati di betanam di sini. Tapi bintang nang paling nyarak Abdul Karim. Karena urangnya kananak, ujiannya lebih dari nang tuha. Jadi S-nya itu tinggi, tinggi. Urang kada berdosa diuji sering banyakan, nang tuha-tuha kada ujian kada seperti inya. Buktinya kadada kubur nang hibak lawan kambang serta duit selain daripada Karim. Cuma aneh kananakan di sini, kenapa duit tu diambil? Nang ampun itu umanya. Ada yang kubur umaku kada ada mandaki duit. Jadi jaku harat Karim nih, nang nyata inya dulu kada sampai tuha pang, jadi kada berdosa, babini kada, beranak kada, bermasyarakat kada, jadi dosa di masyarakat kada ada, dosa di uma baluman balik lagi kada ada inya. Ujiannya labih pada nang tuha. Coba kam bayangakan, parut dibelah ampat kali, ucus ditatak. Adalah guru-guru nang sekarang diuji kaya itu? Kada ada. Berarti pangkatnya guru-guru nang ini randah. Inya bakadar ujian, apabila tinggi ujiannya, tinggi jua pangkatnya. Mun kadada ujian lalu, ai, takutan kalau mendarau di dalam neraka. Pina nyaman terus, kadada ujian lalu, pina senang-senang terus. Hati-hati. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Unda rojong inya kada merasa. Pina sarumahan kada nang garingnya dirojong. Apa wani dirojong? Kemudian arti sifat maknawiyah yaitu hal. Ingat aja kalau arti hal, sesuatu yang tidak naik kepada derajat wujud sampai kawa dilihat lawan mata dan kada kawa dipadahakan kadada sehingga kadada lalu. Jadi artinya ada tapi kada kawa dilihat. Itu arti hal. Cuma di sini hal ini bakarana, ada nang sifat nafsiyah, halnya kada dikaranakan oleh satu karana. Ada sifat ma'nawiyah ini dikaranakan oleh ma'ani. Pahamkah? Jadi itu bedanya antara nafsiyah dengan ma'nawiyah. Sama tia hal jua. Tapi nitu kada bakarana nafsiyah, nah ini ada karananya. Nah itu. Ininya nah, hal yang sabit bagi zat yang bersifat maknawiyah dikarenakan, ya kan? Ini bedanya nah, dikarenakan dengan sifat ma'ani, yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lalu timbul qadirun, muridun sampai mutakallimun. Nah, jadi maka jadi keduanya itu ma'ani lawan ma'nawiyah ya, berlazim-laziman adanya. Nah, itu. Lazim itu kan kita pasti, ya kan? Apabila sifat pasti berdiri kepada zat, ya kan? Lalu zat itu mesti mempunyai nama, ya kan? Kada bisa mempunyai nama kecuali ada sifat berdiri kepadanya. Si sifat kada kawa sarongonan, mesti berdiri kepada zat. Arti sifat nang berdiri kepada zat. Kada kawa sarongonannya, nya mesti bakawan zat. Ya kan? Nah, si sifat lantaran bakawan zat, lalu inya bisi ngaran. Contoh nang parak aja supaya urusan. Ikam ni nah ya ka duduk nitu kadada. Kada kawa dipadahakan keadaan ikam sedang duduk. Karena ikam kada duduk. Nah, karena duduk ada di diri ikam, sok dikatakan keadaan ikam sedang duduk. Kalau sedang berdiri, kada kawa dipadahakan sedang duduk. Nah, demikianlah berdiri. Karena sifat berdiri ada di zat ikam, ketika itu engkau disebut adalah sedang berdiri, yang berdiri. Itu nang lebih parak pahamannya. Karena sifat itu pasti berdiri kepada zat. Arti sifat pun demikian. Apa arti sifat? Yang berdiri kepada zat. Ma qama bizzat. Itu arti sifat. Nyaman aja mun paham. Dirancaki maingatakan di dalam parut tadi. Pabila ikam rancak maingatakan rasa di dalam parut Nur Muhammad aja, rancak maingatakan itu, insya Allah ikam kada tatingali lagi, bamacam-macam kada tatingali lagi. Dan aku kada ragu-ragu gurunya Rasulullah kena. Kada baguru nang lain lagi nang bisa macam ini. Nang bisa macam-macam, hanya bisa nang khalatu amalan salihah wa akhara sayyi'ah jua. Nang bisa nang jahat bisa baik jua gurunya, kada kawa dipegang. Bahanu gurunya bagaring, bahanu maksiat, bahanu baibadat. Gurunya ini kada kawa diulah guru. Nang kawa diulah guru tu nang kada bisa maksiat lalu, itu Rasulullah. Jalannya ingatakan bahwa kita di dalam Nur Muhammad. Nur Muhammad meliputi kita. Insya Allah ikam baadab kena. Seperti kanak-kanak tatuha dalam parut, kada mau menyakiti lawan umanya. Kalau kan sing sodor-sodor di parut uma, inya gin dibelah uma parut. Baik unda kok tiwakan dokter aja uma, ini anak unda ni tinjak-tinjak dalam parut. Kada mau menyakiti akan parut uma, kada mau menyakiti. Di dalam parut uma beradab, kada mau menyakiti. Bahkan parut uma itu digeritiki, digayai supaya uma senang ketawa. Menggembirakan Rasulullah di parut nurnya. kada menyakiti Rasulullah dalam parutnya, insya Allah itu akan terbuka kena. Lalu betakun, bagaimana supaya Rasulullah gembira, bagaimana supaya Rasulullah jangan sakit. Nah, itu. Timbul ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza najaitumur rasul, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Hai urang nang baiman, ini nang baimannya aja, mun kafir kada. Habib kah urangnya? Kada kah? Kalau pang bahabib luput kada. Tapi nang baiman jua lah, munnya Habib kada baiman, kada dikiau Tuhan. Hai urang nang baiman, apabila ada urusan lawan paguruan, jangan sapuluh tangan, sapuluh jariji. Harus mambawa bawaan. Bawaan itu diunjuk badahulu, hanyar baurusan. Jangan itu habis urusan hanyar amplop badudi, tasalah caranya. Caranya itu qaddimu, surung badahulu, hanyar baurusan, bukan seperti urang manapal. Urang napal itu kan badahulu jua amplopnya. Ini nang disuruh nang baimannya aja. Lamun nang kafir kada disuruh, jadi rasa-rasa aja baiman kah kada kah. Ini bunyinya aja pemimpin masyarakat baurusan lawan paguruan, tangan sapuluh, maka inya jadi turutan urang, maka inya jadi pimpinan urang, jadi ikutan urang. Mun inya badahulu gratis, nang baimannya aja lah, lamun nang munafik-munafiknya itu, biar aja inya gratis, inya munafik. Inya Tuhan gin kada memberi, nang baiman aja. Kada ada situ, hai urang nang baiman, kecuali Habib-Habiban masyarakat, kada ada. Samunyaan kena, asal baiman aja. Jangan tangan sapuluh, bisa beranak baurusan. Urang bahari samunyaan pisang kah barang aja, asal ada nang dibawa, kalau dibawa kan datang tu mah. Daripada memakai ayat ini. Anu wahini ni banyak banar ayat-ayat tu banyak, seperti motor banyak bisi tapi kada disupir, kada jalan. Sebab hakikatnya guru tadi Rasulullah. Apabila kita handak baurusan, jangan tangan sapuluh. Dangar kah udah utak? Ini Quran. Tuhan nang menyuruh. Tapi nang baimannya aja, mun kada baiman kada aja situ inya handak gratis. Habis sudah 20 serta nang ta'alluq-ta'alluqnya enam, bagiannya empat, udah selesai. Kemudian adapun yang harus pada Allah Ta'ala. Ini baalih pulang, nang wajib lawan nang mustahil selesai. Ya kan? Baik nang secara jumlah maupun tafsil. Secara jumlah nang wajib bagi Allah, kita percaya dengan yakin bahwa Allah sifatnya sempurna. Mustahil bersifat kekurangan dan kawa dibayangakan di utak atau di hati. Wajib mustahilnya nang secara jumlah sudah tuntung. Amalannya, kalau bisi Tuhan nang sempurna, bisa sayangnya. Nang ngaran bisi sempurna pang, urang nang sempurna, sorong ampunnya disayangi. Masing-masing bausaha bagaimana supaya disayangi sidin. Seperti nang urang nang bamadu tadi, babisa-bisa supaya laki sayang lawan inya. Artinya musabakah. Musabakah. Coba lihat ikam urang bamadu tuh, beuh, mamalihat nang ini maulahakan sup, nang kaya apa anunya, raraginya. Nang sikung ni batakun pulang lawan nyaman baulah sup, supaya sup inya lebih nyaman daripada nang dahulu tadi. Waktu giliran inya kena, nini itu pulang. Ya, masing-masing tu ada bisi nang sakira manyamanakan, dibuati sasa jar sikung. Buati sasa pulang. Padahal sasa nitu kada kisah. Itu sama jalan pangawit jua, manyababakan panyakit kanker. Bahkan apa jadi pemerintah atau kesehatan kada melarang itu, bisnis jawabannya. Minuman keras kenapa masih beredar? Bisnis. Obat-obat nang palsu kenapa beredar? Bisnis. Jawabannya cuma satu. Saya menanyakan sendiri kepada menteri udah, bisnis. Jadi maklum haja lakonnya ti. Kita banyak-banyak membaca hizib sekarang dan sobar. Maklumlah kalau sudah kapala kita rusak, maka apa batis nasib. Nasib, nasib. Ujar siapa nang manyanyi tuh? Mandrak. Ada nyanyian Mandra tuh kada? Kada ada kawan pang sini ya, kayaknya ada kawan nih ya bimbai kita. Nasib, nasib. Mandra menyanyi. Nasib ya udah menang di atas nang kaya ini udah kapalanya rusak nang kenapa? At bawah inya maatur bawahan sakadar rusak jua diaturnya. Inilah kita nah kaya itu. Udah keadaan kaya ini. Banyak sobar dan banyak hizib. Supaya kita jangan diperalat urang. Sobar dan banyak hizib supaya jangan diperalat urang. Terutama hizibnya yang dibaca oleh abah, oleh padatuanku Abu Bakar Sakran, Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa awbiqhum minar rajli ila ra'si. Nah itu satruk kenanya la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi alfi la haula quwwata illa billah. Itu sekurangnya itu. Yang paling enteng itu hizib Abu Bakar Sakran, abahnya Al Idrus, anaknya Abdurrahman Segaf. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush. Jika ada seseorang nang handak baniat jahat wan ulun, memulitiki ulun kah, memintari ulun, maakali ulun kah, atau dipolitikannya ulun ini, nah, pian harapnya fardud nazarahum fi intikas. Matanya itu supaya picak. Wa qulubahum fi waswas, hatinya itu sakit. Wa aydiyahum fi iflas, tangannya itu supaya kada bergerak lagi. Wa awbiqhum, dan ya Allah datangkan penyakit dari batis ke kepala, stroke. La sahla yajda' wa la yuqta' bi alfi alfi la haula quwwata illa billah. Itu dibaca pagi sore dua kali. Jangan labih, jar guru bangil, mun labih kena rambut guguran, inya panas. Heh, botak kena. Allah. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa awbiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi alfi la haula quwwata illa billah. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas. Ada kawan kalinya. Fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa awbiqhum minar rijli ila ra'si la haula quwwata illa billah. Kalau nulis nang mangaset gin mauk. Allahumma, nah, nang mangaset menjual lagi. In ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa awbiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma, aku terserah bos aja boleh ke jayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa awbiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil azim. Buliki lagi bos, ayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw sultan aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa awbiqhum minar rijli ila ra's la sahla La sahla yajda', yajda', wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Minta ampun dengan situ aja bos ya kalau kamu bulik lagi. Lapah pun. Gajinya kada diunjuki jua, kasihan banar si buruh. Adapun yang artinya wajib bagi Allah secara tafsil, wujub, ya kan? Dalilnya Allah alladzi khalaqa, dan lawanannya kan adam. Itu secara apa? Secara tafsil sampai lawan amalan-amalan sudah selesai untuk kalawasan mana lebih kurang 40. 20, 20, kasihan banar. Anu buruh kasihan. Nah, masuk kepada yang harus bagi Allah, wajib udah, mustahil udah, harus pulang. Maka adalah itu satu jua. Nah, nyamannya. Dan nyamannya. Nang wajib semalam secara jumlah satu. Nang mustahilnya satu jua. Ya lah, ditambah pulang 20, nang wajib 20, nang mustahil 42. Nang harus pulang satu, lalawan satu berapa? 44. Nah, hitungilah. Apa nang satu ini nang harus bagi Tuhan? Arti harus itu terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Ujar urang nang artinya basepak bola, ta, sekira lakas paham nih. Masih lagi waktu banyak. Ya kan? Kubut balum, kubut balum maanu bandera, peliwit balum ditiup wasit, jadi biar 10 gol balum tentu, masih ada lagi waktu. Artinya mungkin bisa terjadi gol balasan. Ya kalau toh. Nah itu. Ini nang harus bagi Tuhan. Ya kan? Raja batangah malaman diampihi urang. Harus. Kada masuk akal. Batangah malaman rahatan guring digarak urang, pian ampih. Harus. Nang diangkat urang rahatan di jamban. Rahatan di jamban, pengumuman, nyawa jadi mantri. Maka rahatan di jamban, alhamdulillah, jar. Dalam jamban, kada ingat lagi mengucap alhamdulillah. Harus. Harus. Nang taturunan urang bedum, bacatur, basaung ayam, musabakah burung katutut, bakaramat jadi urang wali, harus. Nang turunan wali Allah Ta'ala jadi munafik, bahkan jadi kumandan munafik, harus bagi Allah Ta'ala. Bini Nabi Lut, anak Nabi Nuh, marina Rasulullah, Abu Lahab. Ya kan? Laki Siti Asiah, Fir'aun. Ya kan? Bini Nabi Lut, samunyaan naraka. Udah contoh ada. Nabi Musa, nang maharagunya mulai halus sampai tuha. Fir'aun harus sakali jadi rasul. Nabi Musanya. Harayan si Musa Samiri jadi kapala munafik. Nang kebal, kada masuk kepada nang maharagu Jibril. Nah, nasib, nasib. Ujar Mandra. Nya harus bagi Tuhan, oleh sebab itu, nang sugih jangan basombong-sombong, harus Tuhan menyikat duitnya dengan garu sikat. Nang susah jangan basakit hati, harus saja kawin lawan nang sugih. Mendadak dikarasinya. Anu artinya, pondokannya ikam sekali lawan aku, kada awas ikam aku babunuh diri. Sekalinya urangnya banyak banar bisi intan berlian. Ayu aja pondokan kaya itu balawan nih, urang Jepang sekolah. Namun pian terbunuh diri aku nih jalan. Sekalinya intan ganal bisi. Han, harus. Amin. Harus. Nang sakitnya tadi anak urang bakaramat masuk neraka. Harus. Jadi jangan bersombong-sombong bermacam-macam. Dan nang ini jangan baputus asa. Nang di bawah jangan putus asa, nang di atas jangan bersombong-sombong. Karena biasa orang di atas kalah lah nang di bawah. Iyalah, sudah kalau dikisahkan, nang tinggi kalah lawan nang di bawah. Mun ikam kawa menjapai kepala ku ja, bari sejuta. Ujar nang di bawah, mun kawa bari menjapai batis ulun, bari serupiah aja. Batunduk, pak japainya pada kalah. Nah, itu. Masya Allah, harus saja bagi Allah Ta'ala. Nang penyakit cara aku nih, ujar dokter, sel ginjal keduanya udah mati, kada bagarak lagi, jadi ya darah kada bakuliling lagi di awak. Banyak darah baandak di mata, di mata darahnya kada bakuliling lagi, ya ka banyu masuk di parut, di parut ada banyu tuh, kalau pang keluar di anu pori-pori awak, kada lagi banyu, kada bisa bapaluhan kok. Anu bakamih mintu jua nya kada keluar lagi di kemaluan, nya banyunya kada bagarak sebab ginjalnya udah mati selnya. Nah, itu paru-paru selnya mati jua. Nah, liver pang mati jua selnya. Sel itu kan, napa kan namanya sel tadi pang? Takun aja kan lawan dokter sel itu. Nya ilmunya sel, kena kita takuni di kubur apa arti sel aja. Kada ada masalah sel ditakunakan dalam kubur, man rabbuka. Jadi kena, "Hai dokter, man rabbuka?" Sel. Hati-hati dokter-dokter nih, kalau pina kena ditakuni dalam kubur, tanganga menjawab. Belajar agama diharati pulang, jadi sampai jadi spesialis jua. Jangan spesialis dokter aja, muha ai. Agama pulang spesialis jua, Bu. Bahimat. Kada, urang sayang manasihati tu sayang, mun urang badiam kada sayang lagi tu, baranai dibiarakan, dibiasakan. Nang sugih nah, jangan sugih dunia aja, akhirat nang sugih. Nang susah pang, sudah di dunia susah, di akhirat jangan lagi. Ada satu presiden di Indonesia, aku penderi talinga sidin, Den joko. Kalau sudah jadi presiden di dunia, jangan jadi rakyat di akhirat, sakit. Ujarnya, doain ya. Napa dalam arti doain? Mun bahasa kita sini kan doakan, ini doain. Pak, aku gin kada paham. Doain. Mintu aja amplopnya kada ada. Wahini doa kada kabul tanpa amplop. Nyaman aja, enak aja minta doa. Amplopnya kada keluar. Sakali keluar jua amplopnya, duit perolehan KKN. Heh, bahaya. Sarik terserah, min sultanin aw waswas, fardud nazarnya ada wani banar. Jarinya pabila aku mahantam sudah tu banyak nang sakit-sakit, tapangkat guguran. Sidin pabila sidin babalik doa sidin awas, kada nang waninya lawan Allah Ta'ala. Banyak hizib. Ada lagi hizib Sayyidina Ali. Aku membacakan sekali aja. Tapi keras banar pang ini. Mun dibaca ini kan bakasian urang. Kajung lalu. Mun urang ada handak maakal-akal, kita kan punya kadang ada kalau manusia itu baakal-akalan. Munnya baakal-akalan mati langsung. Cagar mati urang kada usah oleh. Tapi jar pamandian aja jar. Sapamandian ada gawian. Pamandian pulang karena. Ini ja udah nah, nang sabuting ni napa? Yaitu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Membuat akan segala mungkin atau meninggalakan dia. Nah ini. Lamun diulah sidin ibadat di awak kita, jadi kada? Hah? Lamun diulah sidin maksiat pang? Lamun ibadat pang isinya maksiat, jadi jua. Mungkin. Jadi kalau urang sumbahyang ibadat kada? Tapi ria, napa isinya? Nah, harus saja bagi Tuhan. Harus bagi Tuhan, umanya bagus, anaknya kada bagus. Harus. Eh? Harus. Ada sesuatu nang jahat di luarnya, tapi di dalamnya baik. Ada kada? Apakah itu? Nya pina ada-ada, takuni napa? Gong, cung, sesuatu nang jahat di dalamnya baik, yaitu dosa. Dosa itu jahat, di dalamnya taubat. Bagus kada? Nih, dalilnya Tulijul. Kam hafal lah? Tulijul laila fin nahar, tulijun nahara fil lail, tukhrijul hayya minal mayyit, tukhrijul mayyita minal. Nah, itu tukhrijul hayya, yaitu taubat, minal mayyit, iya dosa. Wa tukhrijul mayyita, iya maksiat riya, minal hayy, daripada sembahyang dan lain-lainnya. Jadi kadang-kadang orang itu gawian zahirnya ibadat, tapi di hatinya ada politik. Kadang-kadang urang itu dosa digawinya, tapi inya sadar di dalamnya. Nah, jadi kita kada tahu masalah itu lawan Tuhan harus. Oleh sebab itu, janganlah manggaduhi gawian Allah Ta'ala. Nang penting kita lawan Tuhan. Setelah Mailani meninggal dunia, sebelum itu, inya cukup wasiat, kemudian subuh. Nah, subuh itu baucap lawan bini, "Aku handak mahandphone abah," ujar bini Mailani, Haji Mailani tadi. "Nang ikam umpat turun kalo barataan tadi. Maambil berkat nggak kalo tadi turun ke, baca Quran nggak bilang dah." Ha, sakit banar nih. Kada mau ikut-ikutan, kada mau. Itu ujarnya, ujar, anu, handak mahandphone abah. Anu, bepadah aku hari ini bulik. Jadi ujar nang bini, anu, abah hari ini cuci darah, jangan diganggu sidin. Ah, hiih leh, bujur ikam jar, kada ingat aku jar. Itu, umanya, aku jangan ditangisi, padahakan lawan anak buah. Anu, jam 12 kena aku bulik. Tiga kali baucap lawan bini jam 12. Lawan Dokter Ali bapadah jam makan siang. Dokter Habib Ali Assegaf bapadah jam siang. Pas jam 12, mesam dua kali habis. Itu tak. Kemudian malam tadi aku seperti guring. Minta nang kaya apa keadaan kawal nang meninggal ini. Bamimpi bahwa itu lapangan padi hibak. Oh, bahasa Indonesia padi. Banih nang siap dipanen, nah, Indonesia pulang panen, siap dikatam. Banihnya ganal-ganal. Nah, habang-habang udah. Di tangah-tangah situ angin dibur-dibur. Di tangah-tangah itu manusia nang kaya ulat banyaknya. Di tangah lapangan itu, itu dikulilingi oleh banih tadi. Banih nang sedang mau dikatam tadi. Udaranya, hawanya, masya Allah, nyamannya. Kemudian ada urang basuara di langit. Urangnya tu kaya tarabang, gonol lawan panjang awaknya. Nah, ujar suaranya di dalam awan itu, tapi kadang-kadang kelihatan, kadang-kadang kurang kelihatannya nampak. Aku anu dalam mimpi itu kurang nampak melihat. Ujar suara itu, barang siapa ingin memandang dan menyaksikan urang nang senantiasa ingat akan wujud Allah dan takwa kepada Allah, lihatilah nang ditanam hari ini. Mailani aku lihati dalam kubur senyum, mesam aja Mailani. Dalam kubur sudah inya. Nah, itu. Jadi, alhamdulillah, padi itu rumah-rumah nang di sekitar kuburan di sini itu sudah siap dengan padi-padi nang bagus-bagus, nang cagar dipanen urang tadi. Parahat balum panen, Haji Mailani udah masuk. Nah, Haji Mailani udah masuk, masya Allah, badahulu. Manusia banyak banar di kulilingan itu. Ya, aku tadi kan sampai melihat manusia, aku ke atas langit aja mata aku tadi. Baca talaqin ke atas langit berdoa. Banyak banar manusianya. Itu, ke atas langit melihat ini. Tadi kada ada. Nang tarabang tadi kada adanya siang lah. No, ya aku mata kok kada ada. Nang ganal tu mati siapa? Itu, no. Minta jua lawan Tuhan. Alhamdulillah, udah. Mudah-mudahan aku dapat berkatnya. Inya rancak ke rumah belang. Insya Allah ada aja bakas. Bakas inya belang tu kedudukannya bakas ada. Mudah-mudahan itu jadi saksi. Mudah-mudahan. Napa pang hidup ni maambil berkat urang aja, jangan mambari berkat. Maambil berkat, jangan mambari. Mun perasaan mambari, harat banar ombong. Hidung terbalik. Hidung ke atas luangnya. Tebulaksak ya lah. Mudahan dapat berkat Melani, masya Allah. Kada gampang, masya Allah. Untung kalau urang udah tadi nah Yasin, Tabarak, tahlil berapa? Urangnya 1000 aja dulu tahlilnya, anu 70 berapa tak? 70 ribu. Lamun tahlilnya 35, urangnya 2000, 70 jua. An untungnya lawan karing parak tadi kuburnya, lawan karing nang halus tuh. Nih, parak kuburnya, syafaat kalau teh. Kalau betahan pang karing kalau bani Melani betinjak pada mendaya yang ditandangnya. Masya Allah, memilih kuburan itu, betatai orang saleh itu hukumnya sunat. Itu pang. Jadi guru Jarkasi misalnya, boleh wasiat mun mati kena tak ya, karena tukar Kelampayan boleh ya, mun urang hakun. Jadi sederajat pang Datu Kelampayan ya. Cucu jua kalau, no, ada gampangan, juriat. Membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia, maka jadi jumlahnya aqaidul iman pada hak Allah Ta'ala 41. Iyalah, artinya 21, nang 20 anu nang wajib, anu 20 mustahil, mulai wujud nih. 40 tambah nang harus tambah. Mustahil. Nih, sinduin tukul panjang, kalimang kupang, putus enam, janggut gusang. Artinya berhitung, ilmu hisab. Ilmu hisab perlu dipakai, ada hisab. Bujur ahli hisab, kurang perokok. Ahli hisab. Maka jadi jumlah aqaidul iman, artinya itikat-itikat masalah iman nang pada hak Allah Ta'ala 41. 20 daripadanya itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Syahdan. Syahdan itu kita keterangan lah. Lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib itikad atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala dan wajib itikad bahwa lawannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala, berapa dah? 40. Wajib itikad bahwa harus pada Allah Ta'ala satu jua, 41. Jadi jumlah sekaliannya itu 41 aqaid. Maka wajib pula tambahannya dah atas tiap-tiap mukallaf maitikadkan lagi dengan sembilan aqaid ini. Nah, ini nang banyak ketinggalan, nah. Nang sembilan ini tak ketinggalan banyak nih. Maka urang nang balig berakal langsung harus di hatinya tu ada. Di sini banyak dosa kita, bini kita, anak kita, minantu kita. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Nah, itu. Sekolah jua, tapi lain jurusan. Sian mana wahini. Sampai wahini kan ada pesantren kalau nang komplit dah. Segala macam olahraga ada di situ. Jadi olahraga tu cepat masuk di hati. Nah, pak agama ini sudah selalu olahraga masuk ke hati. Lalu kada masuk ya. Jadi oleh itu sebabnya banyak nang kada keluar menjadi ulama. Nang banyak keluar menjadi olahragawan. Nah, udah dimasukinya pak-pakannya Abu Jahal tu masukkan udah ke situ. Nang mestinya bersih agama aja. Ada olahraganya sembahyang tu. Nah, itulah. Jadi kalau kita sekarang bolah pesantren kada menurut apa cara orang, kecuali kita kuat hizib dan kita sabar. Baik dibunuh orang, kenapa kah? Tetap kita kawa bertahan. Nah, itu maka kalau tidak kalah. Sama aja, buang-buang duit aja. Tapi itu pang tadi, asal disampaikan aja. Buktinya aku aja tuh, Darul Ma'rifah tuh, PMP tabuat jua, maka asal diniyah aja awalnya dibuat jua pian kok. Nggak ada anakku gin kutarik, biar jadi nafkah. Padahal nukar tanahnya berapa, baulah sekolahannya berapa, mudah. Tapi habarnya ampih pang jar. PMP ampih sudah jar, masuk ke agama aja. Bebiniannya bakumpul jua, Muhammad Amin tu lawan Hafiz tu udah tahu. Ada lah kawan urang ngarannya Padilah aja. Halusnya udah tahu di Padilah, Nur Padilah. Napa mun dikarubutakan? Gurunya tu katanya bakarubut jua kalo. Nah, halus tu udah dilajari apa itu, dilajari bakarubut gurunya. Jadi di rumah aja udah habis. Guru Tamami kan guru dua kawannya itu habis. Inya bagaya aja badua dangsanak, bagaya aja. Duannya maajari inya jua sorangan, kuriak-kuriak sorangan duannya. Tamami malajari pulang, Tamaminya mangantuk. Anakku nya badiam, Quran di hadapan, dibalik ni aja, berapa kali balik ya. Nah, ayu am timbang-timbang inya bakakawanan aja, baik inya duduk di situ, biar kada balajar, tasarah dah. Balum baakal lagi dulu, dimapa dulu kada kawa, balum baakal, kada tahu lagi nih balajar, nih duduk muka ini kada tahu, urang balum baakal, kawa pang. Kena munnya baakal harap pada datunya. Ada kalau kisah urang nanti kawinakan kada hakun, soal kawin kada tahu jua dulu pada datu. Inya marasa. Mbah nang alim-alim ni maulah bungul. Banyak tahun aja semalam-semalam alim sudah. Nang pina mangaramat, nah, ya tahun aja bahari-bahari udah mangaramat kan. Inya kalau tahu lezatnya, udah tahu lezatnya. Inya balum tahu lezatnya, iya. Kitab ni mun kada tahu lezatnya, iya saja jape-jape. Lapas-lapas jape. Dua kali lapasnya. Kada ngerti. 41. Wajib lagi nang maitikadkan sembilan. Sembilan tambah 41 berapa itu? 50. Bermula wajib itikad, nah ini, bahwa mustahil pada Allah Ta'ala kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, ya kan? Artinya bukan wajib atas Tuhan memperbuat mungkin atau meninggalkannya. Wajib lawan Tuhan itu? Kada. Kada wajib Tuhan baulah nang mungkin dan maninggalakan mungkin itu kada wajib. Kalau pang Tuhan wajib menggawi itu, bah, nang mintu Tuhan nang kada gawi neraka. Kada, harus. Nah, itu lalawanannya, lalawanan harus tu dah. Harus membuat mungkin meninggalkannya. Ya kah? Mustahil wajib membuat mungkin dan meninggalkannya. Ini banyak ketinggalan kan, Nek? Nah, ketinggalan tebulirit banyak. Maka mati, matian kita matian. Nang sambilan ini tertinggal, apa dalam kubur? Catuh kurang. 41 aja, nang sembilan ini tertinggal, catuh kurang dalam kubur. Baik bini-bini, kena nang hidupnya sampai jua. Unda aja nang sembilan ini, unda behimat mendebut dalam hati jar sebelum mati. Nang sudah mati kan sampatnya ketinggalan kasihan. Apa?